E deixa até vale. Conta. Não, mele. Hold on, I still want you. Conta. Kal fi so pra kote m tout bagay la, oui? Don't leave me. Bon, ou pas de l'espagnol, comment on fait comprendre? Ou pa... Bezwen ki tou, gen moun te spike. Yo sot mote nan live la, yo pala ven. Comment la faire raconter ou pas de l'espagnol, comment on fait comprendre? Yo coquille, mesdames. Gen moun sot mote nan live la pala ven. Non, mais on comprendre, bon, pas de l'espagnol. Mwen tou gen moun ki traduim. Yo se lo dije.